Il-Maltin dawk li jistadu għal-ħut, jew dawk li jistadu għan-nies. Il-Maltin dawk li qatt ma jsibu parking, jew dawk li jieħdu l-parking ta' kulħadd. Il-Maltin dawk li jħobbu l-ambjent, dawk li jħobbu l-pjanti, jew dawk li jħobbu l-annimali. Il-Maltin huma dawk li b'tal-linja jaqbillek, dawk li tal-linja jimbuttawa, jew dawk li f'tal-linja jkantaw. Il-Maltin, min aħna? Fejn sejrin?